Yehowa Karai Kasang, Kawa Kasha chyoi pra ai Wenyi, hpan da ai, up hkang ai, makawp maga ai, bau maka nga ai, lam madun nga ai, chyeju ni hpe chyeju shakawn ai. Dai ni mungkan ting hta ru yak kyin rut hkrum nga ai ni nga ai zawn, anhte a mungdan kata kaw mung n ngwi n pyaw ai, gasat gala ai, dai baw magam ni byin taw nga ai, Madu e, nang Madu hpe ru yak kyin rut hkrum let myi prwi hkrat na akyu hpyi ai ni law law nga ai, yawng a nsen Madu na ya chyalu re. Ya dai ni mung anhte mungdan ngwipyaw na, simsa na, rawt jat galu kaba wa na, anhte a ma ni mung zet let wa na, amyu sha ting myit kup myit tsup, myit madung, tsawra kahkyin gumdin ai lam hta anhte rawt jat wa lu mi ga, anhte hpe ngwipyaw ai chyeju bai jaw rit. Kahkyin gumdin tsawra kahkyin lu na chyeju ni hta anhte rawt jat wa lu na, Jinghpaw Wunpawng mungdan nang jaw ai, moi sha-u lawt ai kaw na anhte lu saga ai, ndai mungdan ngang na, kang na, grin na matu, anhte myu sha ting hpe tsawra n ja n hpra let shakut shaja, hkam jan, sharang shakut let mungdan ngang grin ai lam hta tsap sa wa lu mi ga, shaman chyeju jaw rit, Madu e, Yesu a mying hta akyu hpyi ai law. Amen. Psalm 20. May the Lord answer you in the day of trouble. May the name of the God of Jacob defend you. May he send you help from the sanctuary and strengthen you out of Zion. May he remember all your offerings and accept your burnt sacrifice. ဘုရားရှေ့မှာ ဘုရားကိုပဲ အားကိုးပါတဲ့။ မင်းရဲ့ခွန်အား၊ မင်းရဲ့လူတွေ၊ မင်းရဲ့မြင်းလှည်း၊ မြင်းတပ်တွေကို အားကိုးပြီးမနေနဲ့တဲ့။ ဘုရားရှင်ပေးတဲ့ခွန်အားနဲ့ ရှိသမျှအားလုံး ဘုရားရှင်စီစဉ်ပေးပါလိမ့်မယ်ဆိုတဲ့ ကျမ်းချက်ဖြစ်တယ်။ ဆာလံ 20။